Sa chepanok. Aphrangsi kadokave aphanta kardom, non alom video sitame upload lekpinlo. Pen non alom kaprek asai klembom amatsi neli video tame bonai longle, edit apor ave amatsi bonai lelelo. Lasi pini abang asapso apor chelong amatsi video asapso bonai ponji pu non abangke Silonijan anatthu si pangno bom yo konat tong doji ne. Lapen kopi akam ne non mathang ta pudek thelang. Lapen non Hanjanglangso nangparchetlo. Lapen non kedo bom do. Hanse sa. Bokajan along CCI along Hanse store pu ahem pulo. Lapu ke Rongphar sangho lake actor ason an arje do. Ne asapso YouTube channel ta dobom. Nun ta bom ate. Augustine Rongphar birta chobai. Augustine Rongphar birta chobai tho. Lang lang ta ho ka alam the avelo bon. Alam nangke. Chobai longlo. Lasi to. Tovar nanglangdun tha. Neli pherangke asai ta klembom nangli. Oh, pherangke ta klembom. Biswanath Karbi Live. Biswanath Karbi Live. Lapu ta pherangke klembom. News 7 North East. Alangli ke. Nangli ke? Neli ke thangta li. Video simar bom. Nangli nije ta pherangke asai klembomlo. Electronic media. Electronic media along. Mister Brojen Terang. Si ili akhei atum ta pherangke keklem ta bor-i-o nanglang, klem-o nanglang, ahokpet alamthe paklangji aphan, ahokpet abirta paklangji aphan. Si tovar nanglangdun tha to, si paklang ponpo. Oh, vangbom vangbom pen non ke Balipathar bojar nang-ele pulo ya. Non ke. Ilitum ke bang ason ra ekdom gari ke vek keprap tik boya li, ekdom normal damjin ya nelitum ke vek gari ke. Neli vek kali he, Hanse sar si ke vek. Seta kachethap ni thapdun ni oya padam. Itum methang ke neteng lo chethapdun nang nang ke. Sana. Sangti Debirthe isi abang ke pining abang sok cho-e along do kedo seta la-an ong-e, ong lo, non ateng pulote kechoro longji aphan avedetji si non mat kangring dolo. Lasi labangso aphuthak ta kethe keding atum asapso ardi pi pusonte neli ahin pen ta mane choro parji lapen mesenji. Athe Sangti Debirthe ke kheti ok, akaprek akheti avelo, laso akheti pensi kadokave osomar lo kacharli pen chenglok, thang keso un-e hem rit chepangreng kadokave ta laso pensi chobom atum saide. Lasi non abang ke chuning pining pen abang ke sok abang ke chuning abang ke elongledet khangjanglo, bonta pining ma asapso elong seta non ateng arve kave pulote kachorot longji aphan thang angring avelang. Lasi laso aphuthak apot kethe keding atum ta asapso ba isi avarsai pi pusonte. Itum kelak arat atum alanglitum aning samji lapen akero ipajir pusi neli ahin pen ta matha pon. Nangli ahin pen pilo laso aphuthak matha. Chuning kedamtang ningkan sami elongle atum do pon ilitum news paklang pilo. Laso pen agriculture atum pen department pen asap kelang pon avarsai pi ponlo pusi nelitum arju ponlo. Amat nong kelongle labang ke an chini dala. Thaksi pining sitame ako so ardi an pon sosi kele damde adim manda le dam nangji pusi neli jat me chunri damlo. Mane athe ongdung adim, ongdung adim ke sok cho-e longle atum do-o, do-o, do-o. Kelak saide lasi. Alanglitum anta kerap apale neli kosonte. Kipu damji pu abang ke la KCC loan. Kisan Credit Card labangso loan bank me cho-en atum aphan rehai nangji. Kachitu ni abang vedetlo, la sok pensi chokha lo, sok ke mesen pulote ador soda longpon. Alangtum kuru chethap, ningkan si kecho aphan chethapvet ahin ta penang chejor jor thulo. Aningkanvang ke kedamtang ningkan hini aphrang ke. Si halaso ahut pen alangtum la KCC loan nangji cho-enlo, bank pen apilo. Pa non abang ke chitu nang vedetlo, sok kelongle pen ajok. Lasi lahai atum aphan sorkar pen kapine karehai 50% ason, asonte. Subsidy lason rehaidet asonte. Ba 100% rehaidet pusitame ong me-onglo, lapuson jongsi avarsai council pen enpot pulote lake mepik alam jima pusi neli matha pon. Lasi non hejong lapu Hanse sir pen ta paklanglo je loan kacho-endun atum aphan Ta asapso bak akerap mate 50%. Ako un pulote 100% alanglitum aphan rehai det pu asonte. Si alangli pen ta pachinilo, neli ahin pen ta lason thaklo. Athe keduk arat saide, kheti pen loksi kecho, kejun pen chenglok osomar lo pacharli kadokave anta labangso ajai mek, kheti pensi alanglitum si pasuli ponbom. Lasi lalo, Sangti Dei pirthe sok cho-e longle lamthe abang ke nelitum ahin pen asapso. Lasi ako non Sangti Dei pen parote ako Japralangso pirthe bai than man tuko. Lalo. Japralangso. Japralangso ta lason thaklo. Si non abang ke Dalaujan angden anlo. Non la, Jirpo Kitchen along vorpon la. Jirpo Kitchen along. Oh, Jirpo Kitchen, bote nalo, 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 Dalaujan. Dalaujan, Dalaujan Jirpo Kitchen. Rongpangbong along. Kachethang center, lo. Center Dalaujan pu ta pu. Karbi atum pen keklem pon. Mister Kangbura Timung, KSA Vice President, Bokajan Regional Committee. Alangli pherangke akam ta klembom. Pherangke asai ta klembom lo, alangli hotel along vorponpo. Dak pen asap po. Alangli chepadukpik abang. Refreshment pulo. Chopon chomchom na. Ta. Kitchen. Non arlo lutpo, gari pen sundet pen aphi. Arlo si nanglut choklo ya. Jirpo Kitchen Hemphu dah. Jo, do neli ladak asap po akeng ma. Sa chepadok. Lasi nali. Nangpaklang ponbom ba dia. MPSC, laso athen arai malo. Arai malo. Laso line. NH 39 atovar Piangkung amat. Ta, ta. Paklang ponbom ba dia. Come back again. So, Silonijan damji pulo, Jirpo Kitchen along an pale amat. Oh, hala Jirpo aphan chetong damji pu amat hala bang apor avelo pu amatsi Jirpo Kitchen along amat. Jirpo dam chetong sa jun amatsi puthot nangchiroi thuphitlo. Lasi komoi inut anung do, hala abang ke aphan ethon un koklo, non abang ke itum banghini Hanse sar pensi non hem chevangbom. Vangbomlo. Non abang ke hem si chevanglo. Hanjanglangso no dambom. Hanjanglangso nathu palebomlo non. Lasi sa kejun abang nangpaklang ponpedetlo. Jirpo dam chetong longle ding loi amat. Di kelam chingki abang sik mena amatsi. Video abang si mar ledetlo. Lasi non abang ke puthot hem chedam thulo. Lasi non abang ke hem kedam loklo ya. Si. Pini a-video abang ke lapu-an chotlo. Borot ke, puthot. Kata. Deh.